Hindi ko papasok. Oy, Day, ani ka man? Okay, nagpahula ako. Nagpahulay ya. Nagpahula ya? Oo. Kaya ano nga, kanina ka pa naaga lumakat, nagkulog pa naman la. Doy? Doy, Ano na naman? dili ka lang kay malakat ako ha may dala kakadtuon. Ato ni mo kakadtuon. Mapalit lang ng bugas. Bado kaya ano ni mo pag pinating bugas nga damot aton bugas? Kita ra may da kita reserba da diri kita magutom. Sige. O sige, makadiani ako. Nang pinistin nga ako na sawa niya nang nagdududa na gudakinin. Ay labos la. Hello. Aw, oo, tikada na ako. Oo, hultala ko nga da. Tikada na ako. Uy, ano? Wala kita di masawa? Bay, may nakabay, nagsinunod dahil mo. Wari do dit makakasunod. Tara, sunod. Sila kayo kaya na customer. Bado niya ako na sawa nga pistiya. Ano na ton oras adi? Nasa rin nga mapalit lahing bugas. Kakadtuong ko iton manula. Kay papahula ko. Pistiya. Makadi ako. Hindi ko papasok. Oy, Day, ani ka man? Okay, nagpahula ako. Nagpahulay ya. Nagpahula ya? Oo. Kaya ano nga, kanina ka pa naaga lumakat, nagkulog pa naman la. Kuan pare. Damo na iya kuan. Damong problema. Nagkulot kami. Nagkulot pag ginula. Sige. Una nalangad to. Langga kay nagpipinanuok na rin aton mga anak. Pagtuon na lagi hapon nito ha. O sige, makadi ako. Grabe ka papasyon at panahon. Ano, sir, di mo kuan. Mapahulagan la kay mo kay kuan. Lilinay na kuan to. Nagdududa ka ti mo asawa. Oo, nagdududa. Nagpahulag yung piyakon. Ano daw? Dik nakita to ay. Masirom na sa ko. Burn out. Ano itong mga kuan? Naglaro ka ito? Waray man kuan. Waray problema. Pamati ko. Ikaw at may diferensya. Badaw nga pinisti ka. Kaya ko nga nitong nagpahulay mo. Sidaw. Oo, pay mo tim ka palaran. Ikaw at may diferensya. Okay na, waray problema, waray. Oo. Baka ko na ako kay makuhan, makarego kong paso. Sige. Pausa ka itong tambalan na nag-asawa, nagkulop, nagudlahira. Makadila daw ako, mauli. Istigo din niya ako nasawa niya ng... Day! Pagandanay! Ano nga ni mo tinawag-tawag? Pagbulag! Kinanglan magbulag kita ng adlaw. Kay ano ka makikipagbulag ha akon? Maya na gud kay mo nagdududa. Pero pagtunga kita to na aton mga anak. Hala, sige kun amo mantim karuyag pagbulag kita. Dadadong ko to na akong paboritong anak. Si Junior! Tay! Tara! Thank you, Maapog Tay. ka akon. Ngayon kita, tay. Kita daw Junior kung ada na ito niya imong mga gamit. Di man, tay. Complete Dara, man. dara. Oo. Tara, malagit kita. Stay, maya na ako Pagutim mo pod. nagdududo na ako ito ni mo nanay. Maya na. Tara, nga di kita anak. Upay-upay gud katimang nito nga bata nga direk na sakit. Upay-upay gud la. Maroon ka anak. Ikaw na akong kimpili. Kaya paborito kiko nga anak. Ay, pagsubad ka ni nanay nga ng lalaki. Ha? Kaya di ako na lalaki, tayo kapistika, tayo kay lalaki ako. Badaw nga pinisti ka. Tara. Hadi kita.